Asa dokonon so kata ni dua asa debet do napuran nani atut ni burung ni raja mono tu ngadong nahurang tabulok kumma sebagai sarkuhan lagi nama siajar do biama. Salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Setawi dang namang guru yamang manang mengajari ya kadamang do lainang alai pol na batul hason tuak ke generasi kasudut na poso sa agiat lestari ada siapa takut tayo ipartik kenon khusus menaringoti proses ulaun adat tardidi na perjulu marhuwasi andoras so dimulai acara acara adat na perjulu marhuwasi ma hasuton taringot di situ ni ulaun yatahum ma na makkalasson doho makkamalakehon di basa-basan itu hatta di yanakon na tardidi jala asarap manang yakon tutu hatta anggiat danakon si burmagodang jadi tolman asya si bangga honotta guar na jinaronai gabi mabalas miroha di tonga-tonga ni saluhut keluarga gabi mabasangap di guar ni tuhatta na paduahon ima acara mangupa na tardidi na somal hulaw kami na perjulu kapusu mangupa marhite dekke tiu-tiu dekke simudur-udur dekke saur dekke sahat songon dalam nitangyang na manang yakop pahupuna dusipuli baru ipasa mamusi partikiat tu hula-hula manang tulang ina tardidi di pasahat tulang ina tardidi ma dekke tiu-tiu dekke simudur dekke saur dekke sahat baru dihatahum ma di pasahat pangiduan na tangyang na marhiti hata pasu-pasuan baru di pasahat mamusi ulus paropa setang gorapu songon perhitian mangidu tangyang tutu hatta usipun dihatahon ima hata pangiduan hata pasu-pasu marhiti na pinasahat na ulus dicop mabor sipirnitodi isipirmatodi ma na tardidido na torasna baru dipasahat mamusi tu orang ni tulang ina toras ni terdidi dipasak mamusi dekke ima dekke pangupaon marhide dekke sitiu dekke simudurudur dekke saur dekke sahat songod dalan mangidu tangyang tutu hatta anggiat ibur magodang ipas-ipas soras-soras ima danak na terdidi gawe anak na hasea anak si bikin guar isu buti 16 rohan sa keluarga gawe guar na sinuraton na iwi gawe guar si pajujun guar si belas ni roha si saluhut keluarga si baik kasangapon ang di guar ni tuhatta baru idop mamset boras pengitod si pengmatod ima na tardidi manang pau punai wa na torasna berena buruna bolo di situ tong tulang robot las mangiuk mamse tulang robot pasaton ima upa-upana marhite dekke do ulus song ima do boras permitong jadi olah ni do pe olo na pasaha upa-upa bolo di acara terdiri na somal hulau kami di kota Medan jibulo taring hatani dekke na pasaha dekke anggo hatana
Persongon ma didok tulangi manang hula-hulay. Parjulu ma tadok mula ate tutu hatta paringgabasa na mga lehon hagipason di pahoppunami song-songoni ma di hamu bere nami buru nami di mana torasnay gagas kahipasok kamu na magjalogor pahoppunami di partikenon dilas nirohanami tugo kami dekke uba-uba tu pahoppunami ang giyak ma tutiuna panggabian tutiuna parkurasan oras-oras ma pahoppunami tujulan darion suang songonima nang hamu naturasna dekkes muduludur asa muduludur ma tok kamu tuduluk tuturuan mencalahi akan uli akan denggani asa adong lau batu pamuna laho parmudumuduon pahoppunamion dekkes sahur don do dekkes sahan sahur ma tok kamu sahur ma nang pahoppunamion di pasu-pasu tuhatta saat mana uli saat mana ringgan di pasahat tuhattai saat kuna sawma dua ma musugut di pasu-pasu tuhatta asa dono nai ma so katen dua asa cititi masih pa ulang-ulang pangarahupna otik so sedia dek kena buhu pasat tami songon upa-upa nami ina terdiri pahoppunami di partikenon lasmaro hamu majaro tuhatta ma namanggohi pas-pasuna sa ni sulma satu watian upasat tami dekeot tuhamu sahat ma liling mangolu saat panggabian sahat ma tupat korasan tersongoni ma mono hatani dekke idok mamse son hatani parbuipir manang boras pernitobdi ibu kami do di son boras pernitobdi dalam nami mengidu tangyang tutuhatta ang giat pirtod di musaluhuna so katanis dua-dua pir mapokki baul-baul pasalongan pir matod di nipapukon pir matod di musaluhuna luzu-luzu ma di hamu nangaka pasangotan songonima nang ulus di hatahum ma ulus paroppa tanggorabu ulus na hafal ulus na gajang dalam nami mangidu tutuhatta asa anggiak ma gajang maberita gabi gajang maberita horas si gajang urma kau pukul sugut hafal ma nangak kepadaraman jalahan di mana tuak kari na nengro asa dono nami ma sok kata di dua dekka ni bulu gudang ma tanggo pinangay iton saya si purma gudang ma pahoppunamion stok kamay bana panay na hiton diamu pe bere nami do buru nami na torasna do nami ma sok kata di dua tubuh mata bisu di bona ni pinasa saya martinuduhon anak do buru do pe pahoppunamion akka anak na bisu do buru na uli basa asa lomak masih lijuang lomak so binabuan manang di dia behamu mulaulaun saya disima hamu dakotan akka pasangotan sa isulma satu botean saat mamu salu naliling mangulu saat panggabian saat matu perperasan tersongonima atani dekke atani parbuipir atani ulus di basahat akka horong ni hula-hula dohot tulang tu keluarga manang na tu na targidi baru na mangihut tu sipul di namangupa di dudi ma namar si pangano anggota ringot di turu si pangano di udah tardidi tang pola di pasahat manang tujulu nisi di tonga-tonga ma di pajagar alai di alhata ma setabi bulud dia kamat taraja ala na pauput todo na tabangi di partikenon ima di natardidi pauputta barak ma parsaulium mahita anon dituru-turu si panganon ima songon na pinatuba ni pahoppu di acara sikuranna di partikenon rak mahita non ma parsaulihon basa time penon tua satan na te amang raja nang rak maitan maing baru-baru tur-tur sepangan non setabi dia amat raja na tasuri pada songoni ma partording ni tur-tur sepanganon tang pola di baduk pun secara khusus tula-hula manang tutulang
Kalau di hata ma di tonga-tonga ni nasida ma ipadok pun di tonga-tonga ma. Jadi dusip puli marsi pangaram ma opusu ma membatang yang mana nomor donga tu membatang yang baru dusip pun nomor sepanganon lanjut ma tangiang panik puli sian pangulani huria manis tua perhalado huria sipuli belum ditutup tangiang mangrutik ma hasudon atik kuha adong nang majalang bona sud dilem matikki lawan jalang bona sud manang naturas ni terdidi sipul nama jalang bona sudon baru marhata si gawe-gawe mat. Jadi taringok di nomor hata si gawe-gawe kung padustahi ima nomor dongat tubu ima hasuton nomor dongat tubu nomor hamaranggi di pasak ma partikian tu hula-hula tu tulang tu masahuta alai na umumma bolo di midanon masahuta do namanise bolo di acara terdidi tersongonima bolo ulau terdidi di kota Midanon. Isi ma taringok di ulaun songon nak kengan na perjuli baru dia lusi ma stakas ni pambabi perwasani yung dia lusi asuton na mawas do na sida di akka tamiang mahidi akka hata pasu-pasu sinaka sa luhut akka na makahulongi akka na pinagsangapan di partikeni di bangido asuton ma asa subi pasahaton hata pasu-pasu terlumumi ma kapuda kuna toras ni natar didi. Jadi ala nang donga sahuta nak kening manise las donga sahuta ima perdulu pasahaton hata pasu-pasu lanjut manung seduk situng donga sahuta lanjut matuburu buru bere baru tu huduran ni hula-hula ma perjulu ma sian tulang baru tu tulang robot baru tu hula-hula las hula-hula ima langsung papuhon tu asudong di papuhon ma nasa mangapu asudong alayan do raso mangapu asudong jolo di pasahan bona asudong do ima songon batu ni debban jolo dia dogi do takas hula-hula tulang robot baru be mardalam ma pas tu na tonggi risma sudi dapotan akan mardonga tube dapotan pokokna sudi akan ditongani bagasi dapotan ma sudi pas tu na tonggi risma sudi dibagi asa sudi marlas ni roha musipul mangapu asutun mardus taima hula-hula do tulang lawan nutup ima acara manipuli ulau musipul ditutup do tangiang baru ke acara hiburan ma manang marsijalangan ma selamat tersoni ma partordinga nasomal hulau kami di kota Medan molo tung orang lebih perjulu minta maaf asa dokonon sok kata ni sedua sedib bedona puran nani atuk ni burung ni raja mono tung ngadong na kurang tabulok kumma sebagai sarkohan lagi nama siajar do biama horas salam dari YouTube Sandeli Perpapahan terima kasih horas